To lasi non abang hedi bus ticket than-etlo, non abang hedi ara pen kedampo pulo, non 12 o'clock pen pu mati di, 12 o'clock te dak Dongka pen dampo pulo. Kedamji ta inutvet pi hara dak pen. Hala non do abang hedi. Non kedamji bus. Si non abang hedi bus arlo chethap dam bom melo, alam abang ke 12 o'clock ke plengpo. 11, this number 11, 11. Nangtum chelang pame tha. Ko-an ha? 20 pute la 11 bo lake. Oh, la nidim bo nangtum. Aphi bo nangtum pute. Oh. To lasonsi bus arlo chethap tangdet pen pusitame kangniji adim a-seat anumber kachechini ni rinti, ingni jam do jam lasonsi theklonglo. Pute nangtum aphi lo bon ko, arto. Aphi lo bon di pute nangtum. 11, 11. Amatsi ne pusitame inut bhara envek abang pinak amatsi nidim abang ke chingni nangkoklo. To lasi jirpo atum ning oiri, imena mena asile chingni rep lonang. Non abang hedi bus arlo just thap-etlo yo. Thap-et pen non abang kedampo pulo. Number ticket abang lailo yo. Mane 11 pulo hedi amat kedo adim hedi chechini derem biar he. To lasi non abang hedi dampon bom nang dia. To lasonsi non abang ke kebar Dongka rongsopi along pen ha Diphu an kedamji aphan. Lasonsi tovar abeng pusitame ning arong pon bom, me-i pon bom, matha pon bomsi dobom dambomlo. Inutvet mati di amatsi chingki ra bari ave, chethan ra bari ave amatsi di malomso me-ipo, malomso me-yangpo lason. Nangkeng arjak jelo na, nangkeng arjak jelo. Somar seblong ni bo. Dei. Dei. To. Yo, krep ke jison. To lahelo train atovar. Itum bihek angko ke itum train atovar ta koson ma, lapen abang ke train ta kopilo ma pu itum chinine itum bihek angko ke. Sita non abang ke itum thelo dinglo, lapen abang ke ning hangling damlonglo itum theklo pu pen. Train ta koson ma kedam, abang ke train atovar ta koson ma itum sob chini laplo. To lasonsi dambom, camera uthai ponbom, lasonsi di ning abang ke arong abang ke chipi ponbomlo. Athema kaike ke theklongle ver adim, mesen mesen ke theklong pon lake, ining arong meme alamlo jirpo atum. Inghun ta thekponlongji, lapen abang ke inglong pusitame itum mesen mesen e thekponlong apot, ning arongpik anlo. Lapen abang ke malomso me-ipo, malomso me-yangpo, lasonsi di dunbom dunbomlo, Diphu rongsopi an kapale dunji aphan. Lapen det pen abang ke tovar dambom elong adimlo, labangso anglong kelang meso ta kali, achar pen langlote teplong ason sita adung an damlote ingtui krang. Ning kamatha ke arlu dam kraksi ha chelon an dam nangji ma pusi matha sita dam apor ave. Ne tene jithuri thar pen di nanglengdun chili yo. Lahelo Diphu Taralangso a-gate. Non abang ke labangso a-gate kelutpo dokdok ahut ladak inut nejirpo aphan chetonglok pen malomso apor chingki chethan amatsi kelut ahut abang ke video abang ke nangpaklang bon ke tenedetlo. Inutvet amatsi di thang chinidunde komat aphansi kangkidun nangji ma, komatsi nephan kangkiji ma, thang chinidunde amatsi di pongjongdun oi amatsi di pusi dundunlo. Sita malomso ne pusitame, ne inutvet pusitame selfie ekta an ke cheklikdun nangji pusi selfie isi che-endunlo. To lasi non abang hedi nangle-et pen da ek hinilo photo cheklikdun he. Kan abang kelak mal di aro ingni sulun jo arun mongsi. Alam abang to dap pen nomor di gari nai chethap, adap 12 pen nangvanglo dak. Pat de dokai lo bon dak nang. An ta kangchirlo, alam abang ke an kechodamji adim ta kodaklo ma, kodaklo ma adim thangta chinine. Arlo lut ong kelang ason ong ong, arlo ong ong kelang ason ong chu ong ong amatsi hadak le ne arnivang ta dover te pusi chamatha damlo. Athema ne hadak le doverlo pute ning ke-oi ason ke avedetji, kaike pusitame ning arong klang asonsi itum dodun thekji. Lahai abang ke itum Karbi aphurkimo komantu ningkan pensi Karbi Taralangso along kebi chengma lapen abang ke komantu ningkansi itum Karbi Youth Festival kebi chengma, lahai a-picture apotlo don maltum, lahai abang Sadness of Time. Hako pen langdamlo pute itum non pen difference ko-an nangtum sitame hedi thekdam longlo mati. Hello. Yo, non abang ke hedi dak Taralangso along chedilo, non abang ke hedi theklonglo yo. Ason ason a-picture hedi ha phrang phrang ha komantu adin pen ne a-picture hedi. Solom si bithelo Karbi Youth Festival promoting identity la pran hala 1984 lahai apot hedi.